dobry wszystkim. Sobota, 6 listopada. 2 dni temu w czwartek śnieg spadł. Nic nie nagrywałem. Mam tylko kilka zdjęć z okolic, można sobie zobaczyć. 6 listopada był pierwszy śnieg w ramach globalnego ocieplenia. Coś czuję, że niedługo będą kolejne. Ludzie się kręcą cały czas. Epidemia taka sobie, że tak powiem. To też właśnie ciekawostka, bo jest w Polsce ta cały czas manipulacja. Też wyjątkowo to właśnie widać, że to średnio inteligentny człowiek, jak się sprawdzi, to od razu to w nim budzi podejrzenia. I tak naprawdę no oni chyba traktują ludzi jak debili kompletnych i podają takie głupoty, że zakażonych w Polsce, zafastrygowanych 2 dawkami jest tylko 0,36%. W Kanadzie wczoraj 248 niezafastrygowanych, 14 częściowo zafastrygowanych, 256 full zafastrygowanych i 40 o niewiadomym statusie. Takie mają zgłoszenia. Taki jest raport, przepraszam, nie w Kanadzie, tylko w prowincji tu Ontario, gdzie mieszkam. Taki jest raport, więc widzimy, że no połowa co najmniej, bo nie wiadomo tych 40. Też dziwne, bo w Kanadzie jest taka health karta i jak cię spryczują, no to ci wbijają tam do health karty informacje wszystkie o tobie. Tam nawet ja mam wszystkie informacje, że kiedyś byłem po jakiś krem na zakażenie. 15 lat temu mają taką informację, więc nie wiem, jakim sposobem mogą nie mieć informacji, czy gość jest zafastrygowany, czy nie. 40 w niewiadomym statusie. Bardzo to dziwne. Chyba że już ten system też się tak sypie, bo naprawdę no załatwić tutaj często coś teraz, to nie dość, że dzwonisz na infolinię, to odbiera Hindus, który mówi po angielsku jak z koszmaru. Nie dość, że ma akcent, ja też mam akcent, on mnie nie rozumie, ja jego, no to jeszcze jest gadka naprawdę, że często człowiek odłoży słuchawkę i mówi, że do gościa, panie, no tak to my kurna rozmawiać nie będziemy, to żegnam, no. Żegnam czule. 0,39% tylko niby wszystkich zakażonych świrem to zafastrygowani 2 dawkami. Oczywiście jest to oszustwo, tych ludzi jest 78 000 oni podają, tylko że oni sobie taką statystykę zrobili i to podają od początku w ogóle. Od tam początku marca, gdzie tam pierwszy Polak, eks-radny PiS-u, przywiózł świra autobusem do Polski w marcu 2020. No więc to w ogóle nawet jakby ktoś chciał, to nie miał szans być zafastrygowany przez cały rok 2020, bo zaczęli w grudniu 2020 roku, ale to też były pojedyncze przypadki. Teraz już mają, kiedy zaszczepili pierwszego Polaka, mieli niedawno 1%, teraz już mają 5%. No ale nie pokazują tego właśnie w systemie ontaryjskim tutaj, jak to wygląda każdego dnia w tej chwili. No moim zdaniem są to dane o wiele bardziej zbliżone. Tym bardziej, że takie są wszędzie na świecie w ogóle. No nie rozumiem, po co takie kłamstwo lansować i po co tak manipulować i sterować z danymi. A z drugiej strony, no rozumiem, większość ludzi nic nie weryfikuje, nic nie sprawdza. Ogólnie sporo osób wysyła mi różne materiały, filmiki i za to dziękuję. I do niektórych od razu mówię, że się proszę jakby co nie obrażać, że czasami nie odpowiadam, nie odzywam się, no sporo tego naprawdę dostaję. Nie wszystko jestem w stanie obejrzeć, w szczególności się koncentruję na tym, co mnie interesuje najbardziej. I tutaj jeden kolega wysłał mi taką debatę. To jest 2 gości w sumie zajmujących się finansami. Debatują nad przyszłością świata, nad rolą Chin, nad wszystkim, co się dzieje, co się stanie. Finanse nie są dla wszystkich istotne, ale oni się tu bardziej skupiają może mniej na finansach, a bardziej na geopolityce. No widać, popularne są postacie, pan Zaorski i Graf. I oni sobie zrobili debatę, kto tutaj z tego wszystkiego wyjdzie zwycięsko i co tu się dalej wydarzy w życiu politycznym i finansowym. Co do pana Grafa, od razu miałem pewien uraz, bo on bardzo zachęca do wspomagania chińskiej gospodarki obecnie i do kupowania małych chińskich spółek. Oczywiście da się na nich łatwo zarobić teraz, ale to trochę tak jak w czasach nazistowskich kupować IG Farben i innych akcji, nie? Na Pfizera akcjach też można było zarobić, ale szczerze powiedziawszy, nawet mi przez głowę nie przyszło tego kupować. A też taka ciekawostka, kiedyś w marcu zrobiłem tutaj z Danielem, ten program zniknął, kolegą Danielem z Kielc, program o bitcoinach. No i tak szczerze powiedziawszy, jakby ktoś wtedy
kiedy o tym obaj gadaliśmy tutaj na kanale, nabył bitcoiny, no nie wiem, za 20 000 złotych, to dzisiaj przez parę najbliższych lat, albo parędziesiąt, nie musiałby robić nic już. Sam zakupiłem, ale za późno i za mało. Ale to tak na marginesie. I teraz w ogóle ten pan Graf cały czas namawia, żeby ten bitcoiny wszystko sprzedać już i żeby kupować chińskie spółki. No nie sprzedałem swoich bitcoinów i chińskich spółek nie kupuję. Ale to tak z ciekawości, ja to jestem kompletny amator, jeśli chodzi o sprawy takich giełd i tak dalej. I teraz, tu ci panowie, oni sobie robią takie debaty na temat świata, no ogląda ponad 100 000 ludzi, głównie młodych pewnie. No i tenże cały Graf zasadniczo właśnie przedstawia Chiny jak typowy konfederata, że to jest takie rozsądne, że to jest takie w sumie fajne, że Zachód, no i oczywiście ma rację, Zachód rozminął się z rozumem obecnie, zlewaczał, sfeminizował się i tak dalej. No i że trzeba w takim razie przyjąć strategię chińską. No on jakby moim zdaniem nie rozumie, a zarazem rozumie, bo mówi sam doskonale, że konflikt USA-Chiny na razie to jest konflikt no lipny w tej chwili. No najprawdopodobniej to przecież nawet z maili tego Huntera Bidena wynikało, że brał od Chińczyków pieniądze, że Chińczycy nawet jak nie jest ich, że tak powiem, przyjacielem, bo tam przyjaźni nie ma, bo to są same szmaty. Szmaty się nie przyjaźnią z nikim. Do tego właśnie czasami mnie to śmieszy u ludzi naiwnych, że to są, tam im nie zależy na pieniądzach i interesach. Im zależy na pieniądzach, na interesach i na tym, żeby jak najbardziej zeszmacić kogoś, kto jest bogatszy od nich i ma większe wpływy. To są ludzie z chorą ambicją, z chorą taką poczuciem rywalizacji. Sporo znam takich ludzi osobiście i to są ludzie ciężcy do funkcjonowania, w szczególności jak są na przykład leniwi i są jeszcze gołodupcami, takiego musisz znosić na co dzień, co nic nie osiągnie, wiadomo, bo jest w knuciu tylko dobry, ale do roboty się nie nadaje. Są ekipy tam ludzi, którzy stawiają wszystko na byt na tym świecie, na byt doczesny, na rozmnażanie swoich majątków za wszelką cenę. Przede wszystkim to jest najważniejsze. Nie ma tam przyjaźni żadnych. No tam jeszcze rodzina ewentualnie, żeby zabezpieczyć rodzinę, ale to wiemy, bo to często ludzie to mylą, że to dobry ojciec albo coś. Większość mafiozów dba o rodzinę i bardzo lubi zabezpieczać im przyszłość, bardzo kocha swoich synów w szczególności i tak dalej. Zresztą córeczki też. Więc ten Graf też widzi akurat to, co ja też mówię. Obaj zresztą mówią praktycznie wszystko, co ja tu opowiadam. I obaj mają rację i obaj jej zarazem nie mają, moim zdaniem. Tenże Graf widzi, że Chiny kupiły sobie polityków, kupiły sobie media, kupiły sobie wszystko. Że Chiny stają się potęgą numer 1, tylko że on uważa, że to dobrze. On uważa, że ten system, słusznie zresztą, się w naszym świecie nie sprawdzi. Ten system punktowy, ten system komunistyczny i że Chiny, zgodnie z planami wszelkimi zresztą, tu mamy na przykład wypowiedź, może jeszcze to wstawię. Vous n'avez pas peur d'avoir créé un monstre? Non, je ne le vois pas comme ça. D'abord, il faut la paix et la stabilité, que chacun vive bien. Et après seulement, on réfléchira aux droits de l'homme. Vous comprenez ? Quand vous n'arrivez même pas à vivre, tout le reste est superflu. Je pense qu'on a mis en place une bonne méthode technologique. Et j'espère vraiment qu'on arrivera à l'exporter dans un pays capitaliste. Je trouve que la France devrait vite adopter notre système de crédit social pour régler ses mouvements sociaux. Si vous aviez eu le système de crédit social, il n'y aurait jamais eu les gilets jaunes. On aurait détecté ça avant qu'ils agissent. On aurait pu le prévoir, il n'y aurait pas eu ces événements. C'est l'un des atouts, l'un des grands avantages du crédit social. To jest, proszę bardzo, filmik jeszcze z czasów, kiedy we Francji przed w ogóle epidemią były strajki tych żółtych kamizelek na ulicach i pan, jeden z twórców, główny zarządzającym ten Lin Inie, jakoś tak się to mówi, gościł we Francji, opowiadał we francuskiej telewizji o programie punktowym tym społecznym. I mówi im tutaj, żebyście mieli taki program jak my mamy,
to byście żadnych żółtych kamizelek i żadnych protestów nie mieli, bo byście w ogóle to rozbili już zawczasu, nie? Bo w ogóle goście, którzy by się próbowali spotykać i coś tam ustalać, coś pisać na Facebooku, się umawiać, dostawaliby w kółko minusowe punkty i za moment by się skoncentrowali o walkę o własne przetrwanie, o byt. Zablokowane by zostały ich konta bankowe, straciliby pracę. To samo, co się dzieje teraz z tą segregacją medyczną, to już jest w Chinach stosowane przy pomocy punktów takich. I taki gość nie ma czasu na żółte kamizelki potem, on nie ma czasu walczyć, bo on tutaj go chronią związki zawodowe, różne przepisy, prawa człowieka, trybunały, to tamto, ludzie pomagają, a tutaj by mu w Chinach nikt nie pomoże. W Chinach nie ma państwowych emerytur, nie ma tych systemów wszystkich socjalnych, nie pracujesz, nie masz jak funkcjonować. To jest oczywiście na pozór by się wydawało dobre, gdyby to było tylko kto nie pracuje, ten nie je, no ale tutaj to jest sprytnie powiązane z jakimiś punktami obywatelskimi, z jakimiś społecznymi tego typu programami, więc to nie jest żaden czysty kapitalizm, tylko to jest kolejna sztuczka inna po prostu niż w Europie socjalistycznej. Tutaj są zasiłki i pizdryłki, a tam są punkciki, tam są od dawna już kody QR, tam się trzeba grzecznie zachowywać i to jest taki socjalizm społeczny, można powiedzieć, a tutaj jest gospodarczy. Tam nie ma protestów i on właśnie mówi, nikt by właśnie się nawet nie zebrał w kupę, nie zaprotestowałby, nigdy byście tego nie mieli, bo byście to wykluczyli na starcie już. I będziemy, jak to mówi sam, starali się eksportować ten system punktacji na zachód. I to się właśnie, ja to w kółko powtarzam przecież, że obecnym władzom w naszych krajach marzy się posiadać taką władzę, jaką mają Chińczycy nad swoim społeczeństwem. Chińczycy w nich to jakoś widać zaszczepili i zarazili ich tym pomysłem. Spodobało im się z pewnością. Przyjeżdżają tu lobbyści chińscy i wszystko to jak najbardziej jest realizowane. Od dawna już. A świr, kody QR są ku tego pierwszym pretekstem. To jest pierwszy, jak gdyby numer do wciągnięcia obywatela w system taki, że wchodzisz w to już i państwo się tobą kompleksowo opiekuje. W Europie poprzez zasiłki, tutaj poprzez te punkty, bo bardziej im zależy na tym, żebyś był nie hardy, nie pyskaty, nie fikał władzy w żaden sposób, nie domagał się nic, nie protestował, tylko wykonywał polecenia, tyrał, wsio w temacie. Więc ten Graf uważa, że to dobrze się dzieje, że w Chinach bije teraz taki właśnie rozsądek ekonomiczny, że to jest lepszy ten system taki punktowy od tych LGBT-owskich i od tych lewackich wariacji. No, moim zdaniem to ani jeden, ani drugi nie jest dobry, a z założenia no to co chińskie jest mi obce, bo to nie jest moja cywilizacja, to nie jest w ogóle cywilizacja i on sam to mówi, że Chiny to specjalnie, że tak powiem, eksportują na nasz świat, bo wiedzą, że to się w naszym świecie nie uda, to spowoduje jeszcze taki chaos, że być może doprowadzi do wojen domowych, do protestów, do całkowitej demolki tutaj życia, nie? On tak twierdzi, że tak się stanie i Chiny uzyskają, że tak powiem, no już wtedy łatwo pełną kontrolę nad światem i na luzie to wygrają, tym bardziej, że od nich płynie rozsądek ekonomiczny, zimnokrwista, można powiedzieć, polityka. Moim zdaniem z jednej strony mamy neokomuchów, z drugiej mamy twardy beton. No oni też panowie zakładają konflikt między tymi krajami. Tutaj znowu no z tym Grafem się zgadza, bo on mówi, że się nabrał na to samo, na co ja się nabrałem. Czyli na trzęsiawki w Chinach na ulicach. Jak on mówi, cały świat się mocno zestresował przeziębieniem, które Chiny bardzo łatwo wyeliminowały, jakoś z życia pokonały i w ogóle ono ich nie dotyczy już. Znaczy dotyczy w sumie, bo robią cyrk cały czas jakiś zamordystyczny, teraz też nie wiadomo o co chodzi, czy to niektórzy ludzie zaczynają też w takich Chinach wierzyć we własne kłamstwa, bo często to jest problem komuchów, że się zapętlają. To widać nawet po tych komuchach z kolei amerykańskich, którzy się wszyscy testują na potęgę i tam jest pół administracji na jakichś zarządów miast i tak dalej, to jest na kwarantannach obecnie. I się spotkają raz, tu się testują co parę godzin, to są naprawdę ludzie też pomyleni, no solidnie. Tu mamy, tak jak mówiłem wcześniej już, starcie neokomuchów z twardym betonem chińskim. No i według Grafa wygrają Chińczycy, według tego Zaorskiego wygrają Europa Zachodnia i świat cały wygra. On ma ten problem tylko, bo ja też uważam, że nasz świat to może wygrać
Mam nadzieję, że wygra, bo chiński świat mnie nie interesuje. Ja chcę reformować mój świat, w którym ja żyję, a nie łączyć się z kolejnym jakimś zamordyzmem i tutaj się z tym Zaorskim z kolei zgadzam, z zamordyzmem i z jakąś w ogóle patologią tego typu. Mnie interesuje, żeby nasz świat cofnął się w tej chwili, technologicznie to już się nie cofnie, to mi nie zależy, ale żeby się cofnął mentalnie jakimś sposobem 30-40 lat do tyłu. Lata 70., lata 80. w Europie Zachodniej to była postrzegane jako raj, to inny świat. To była inna wolność, to była naprawdę coś, na czym powinniśmy, że tak powiem, jeśli chodzi się o ten tak zwany rozwój feministyczno-nowoczesny, się powstrzymać i nie iść dalej już tą drogą, żadną drogą tego typu. Więc no ja jestem za w ogóle akurat w tym przypadku, no i ogólnie jest mi bliżej do tego Zaorskiego z powodu tego, no, że mnie interesuje nasz świat, tylko on moim zdaniem popełnia błąd, bo on jest apolityczny i on tam widzi jakieś dobre posunięcia Bidena, jakieś dobre posunięcia Unii Europejskiej, no to nie. No to w tym przypadku Graf ma rację. Moim zdaniem szansa naszego świata jest tylko wtedy, kiedy się okaże, że jest na tyle dużo ludzi wybudzonych z tego gówna, z tego lewackiego horroru, który jest tutaj gotowany, z świata nie do zniesienia, że jest na tyle dużo ludzi wybudzonych, że to jest największa szansa naszego świata, że się tak jak w USA może zacznie dziać, no, że będą wolni ludzie, odbijają stany demokratycznie, bez wojny i rewolucji się to odbywa. Tylko w tym upatruję nadzieję naszego świata na konflikt z Chinami. To, że może człowiek w końcu zobaczy, że zlecenie produkcji jednemu krajowi, który teraz na przykład tam rządzi pierwiastkiem Magnes, podwyższył ceny transportu 5-krotnie z 2000 na 10 000, że do wytwarzania samochodów jest potrzebne, że staną znowu produkcję, zwolnią ludzi i tak dalej, gdyż Chińczycy mają 95% światowego posiadania w ogóle tego pierwiastka i robią co chcą i teraz akurat wymyślili, że to on im tam ociepla klimat, tylko na razie wstrzymują handel i wszystko wokół niego i tyle. Ja w tym widzę nadzieję, w przebudzeniu się ludzi i mam nadzieję, że i Chiny przegrają i neokomuchy, że przegrają, a tutaj takie rozgraniczenie, ten Zaorski jakoś tak dla mnie, jak na człowieka, który tam się zna podobno na interesach, giełdach i tak dalej, robi potężne pieniądze, to on faktycznie, on mówi sam, że on podchodzi do życia finansowo, po prostu zarabia na każdym, kto by nie rządził, on zarabia, jego nie interesuje żadna ideologia, żadne partie, nic. Rządzi tak, to on się dostosowuje jak kameleon i zawsze zarabia. No to tam jest z punktu widzenia finansowego to jego sprawa, no ale w polityce to tak nie działa. W polityce liczą się jakieś idee i to nawet nie są bardziej idee polityków, tylko to są poglądy ludzi. Ludzie się kłócą na poprawdę o politykę, mają jakieś poglądy, jakieś spojrzenie na rzeczywistość, a politycy to oczywiście wykorzystują. To są często chorągiewki, które napuszczają jedne na drugich, wcale nie mając takich poglądów, jak i gadają. Często zmieniają za chwilę partię i głoszą zupełnie inne poglądy. To jest bez znaczenia, ale wykorzystywane jest to, że ludzie mają poglądy i ludzie się często są gotowi nawet po mordzie lać za to. Więc zgadzam się, że nasz świat może to wygrać, ale nie tam Bidenami i tak dalej. Ten z kolei akurat Graf moim zdaniem ma rację, że na razie rząd amerykański, administracja amerykańska to jest w szponach Chińczyków. Zostało to wszystko zapłacone, wspólnie zorganizowane, ten show, o którym on sam mówi. I to się może skończyć konfliktem zbrojnym niestety. No oni mają haki na amerykańską administrację. W dobie pokoju takie haki to mogłyby zatrząsnąć tam wszystkim, a w dobie wojny to już nikt nie będzie zwracał na żadne papiery i tam plotki, no to wiadomo, uwagi, to już będzie takie pieprzenie. Oby się nie skończyło wojną, no bo to może nie być co składać. Chińczycy teraz ogłosili z kolei właśnie, żeby obywatele robili zapasy i bardzo możliwe, że podczas kadencji tego Bidena nieudacznika zaatakują Tajwan, gdyż lepszej okazji ku temu nie mieli i nie będą mieli raczej. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zaatakują Tajwan, co nie znaczy, że wygrają wcale. Mają oczywiście przewagę, ale akurat mała wyspa, ciasnota, może być ciężkie to do wykorzystania. Tajwan jest znakomicie uzbrojony też. No chyba nie ma broni atomowej, no ale no raczej się na to Chińczycy nie odważą, tym bardziej, że bardzo im zależy na fabrykach, które są na Tajwanie, przejęciu ich i rozszerzeniu jeszcze bardziej własnej dominacji technologicznej na świecie. Ten z kolei Zatorski mówi sprytnie do tego Grafa, że się niepotrzebnie podnieca tymi Chinami i ich obecnymi sukcesami,
że patrzy tak na to linearnie i że to jest tak jak w tej chwili podniecanie się pozycją Niemiec w 1940 roku na przykład. Same sukcesy, wszystko się układało i tak dalej. No i ja się z tym zgadzam właśnie. Moim zdaniem to oni obaj mówią, tutaj akurat się zgadzam z tym Zatorskim, że następuje, a moim zdaniem nastąpiła już nawet zmiana hegemona na świecie. USA zostały zastąpione Chinami, ale Chiny nie muszą tego wygrać. Ten Graf twierdzi, że dopiero następuje i że Chiny wygrają. Moim zdaniem ona już nastąpiła i Chiny nie wygrają. Komunizm nigdy nie wygra. Tylko że no tutaj na nasze nieszczęście ma najpierw do stoczenia bój z neokomunizmem, chyba że my sami z nim stoczymy tu bój, no ale no nie zanosi się na razie. Na razie się nie zanosi, żebyśmy my jako obywatele naszego tutaj świata zrobili porządek sami u siebie. To się musi rozpieprzyć wszystko, to się musi rozpieprzyć jak PRL, to się musi rozpieprzyć wszystko w drobiazgi. Niestety nie wiem ile lat to potrwa. Mam nadzieję, że szybciej. No, za PRL-u nie było takiej technologii, takiego przekazu informacji. Są w stanie cenzurować, są w stanie filmik usunąć, posta, konto zablokować, no ale no, takich możliwości cenzury jak w PRL-u nie mają, a wyłączenie całego internetu teraz nie wchodzi w rachubę. Chyba że internet tylko dla zafastrygowanych zrobić albo coś, nie? Bo lewaki też korzystają i no, nie wytrzymaliby ciśnienia. Każda władza, która to zrobi, będzie miała przesrane, a kontrola internetu jest oczywiście, jak widać, w toku, o czym jeszcze w ogóle druga część filmu to będzie hit moim zdaniem, a propos kontroli internetu. Więc takiej cenzury nie uzyskają nigdy, no chyba że będzie właśnie konflikt militarny, no to wtedy uzasadnienie wszystkiego będzie wyłączone choćby z powodów technicznych, niemożliwych do uratowania. Graf mówi, że tam Niemcy i Francja już się zwracają do Chin. Moim zdaniem one się nie zwracają, tylko się już zwróciły. Tak samo to zrobiły Włochy, Słowacja, Serbia, Kambodża, Sri Lanka, poniekąd częściowo i Polska, i Hiszpania oczywiście, i Kanada, i całkowicie Australia, i w ogóle Nowa Zelandia, które, jak mówił Nigel Farage, sprzedała nawet duszę już Chinom. Te kraje są mocno ku Chinom zwrócone ze względu na to, że tu rządzą komuniści. Tam rządzą komuniści i tu rządzą komuniści. Oni jedyny problem, który mają i nie wiem jak sobie radzą z nim obecnie, jedyny problem jaki mają, to są sprawy te obyczajowe LGBT-owskie. To ich rozróżnia i to ich może finalnie pokłócić, jak już skończą swoje dzieło zniszczenia na nas. Na razie głównym wrogiem jesteśmy my, czyli ludzie wolnościowi, ludzie pragnący wolności, ludzie niechcący tak żyć, niechcący nosić szmat na mordach, niechcący permanentnej opieki państwa, urzędnika, fałszywej właśnie troski, zasiłków, głupot, czy tam punktów obywatelskich też, w Chinach jest te punkty też, te kamery, to wszystko jest dla ich bezpieczeństwa, przecież to nie jest też tak, że to jest jakiś inny powód. Zawsze jest, żeby dbać o twoje bezpieczeństwo. Zakamerowany kraj i oni obserwują, czy cię nikt nie napadnie. Ten Zatorski właśnie mówi, że Chiny to państwo bez wartości, system totalitarny, bez Boga, bez żadnych wartości, bez żadnych idei, konsumpcjonizm, takie no już poniekąd właśnie ludzie roboty, no tam władza jednak ci mówi, że masz dziecko zabić w ogóle. To nie jest tam, że ci, bo władza mówi, że masz maskę nosić, tylko że masz nie mieć trzeciego dziecka, albo masz zapłacić potężne pieniądze, albo masz zabić, masz się zgłosić i tak dalej, nie? I tutaj ten, no z tym Zatorskim właśnie znowu, że on jest bezideowy politycznie, to on pewnych rzeczy trochę nie rozumie. I on mówi, że to w ogóle, co tu się dzieje w naszym świecie, to są takie ćwiczenia obecnie. To poniekąd pasuje do tych wszystkich teorii spiskowych, że oni nas tu muszą za mordę teraz złapać, bo oni się szykują na wypadek konfliktów i oni muszą mieć bardziej takie zdyscyplinowane społeczeństwa, a nie takie rozlazłe. No i poza tym, no oczywiście tam chęć władzy, ale ogólnie to są takie jakby ćwiczenia, żeby nas tutaj podtresować na wypadek konfliktu. No. Zaś akurat ten Graf mówi moim zdaniem celnie, no, że to jest po prostu to, co na tym filmiku mówił twórca tego systemu, czyli rozpoczęło się implementowanie tego systemu do naszego świata, co było do przewidzenia. Będą protesty, no nie można było takim systemem punktowym. Na razie to trzeba tego świra było użyć do tego. Są kody QR, jest segregacja, są przywileje, zafastrygowanie się, a niedługo być może będziesz przy tym kodzie QR płacił, jak zlikwidują gotówkę, to pod pełną kontrolą. Zobaczymy, do jakiego stopnia to się posunie.
Debata dość ciekawa, można obejrzeć mimo wszystko, mimo naiwności. Postrzegam u tego Zatorskiego, jest mi bliżej do niego, no po prostu widać, że nie cierpi tego chińskiego komunizmu, tego świata tak bardzo, że aż trochę zakłamuje tutaj sobie rzeczywistość. No moim zdaniem pod tym względem Graf ma rację, że nastąpiła, on uważa, że następuje, moim zdaniem już nastąpiła zmiana hegemona, ale to tak jak faszystowskie Niemcy w 1940 roku, hitlerowskie Niemcy stały się hegemonem światowym, nie znaczy, że to się tak musi skończyć. Też panowie właśnie wspomnieli o Trumpie, o cłach, o tym, że no to był kontratak Chin. No tutaj trochę widzę, nie zjarzyli tego, że obecna administracja USA bardzo jej na 100% pasowała współpraca z Chiniakami i pozbycie się Trumpa, które było na korzyść choćby tym wszystkim znienawidzonym wielkim amerykańskim korporacjom, które wszystkie produkują, i nie tylko amerykańskie korporacje, niemieckie, inne, produkują w Chinach i które nie potrzebują mieć, żeby im ktoś problemy tam robił, bo im to zakłóca. Teraz też poniekąd zaczynają sobie też zdawać sprawę, że tam to zakłócał Trump oczywiście tymi cłami, że chciał przywrócić produkcję częściową chociaż do Ameryki i tak dalej, ale no teraz mają zakłócenia o wiele większe, bo Chińczyk pokazał, zresztą tam jest pokazane też, że no tam jest zawsze trzeba podejść do wszystkich inwestycji z rezerwą, bo cię może skończyć jak ten właściciel tego Alibaby, czy właściciel poprzedniej firmy, który też, tak jak w sekcie IPP, podważał, obczerniał władzę, podważał, nie śmiał się nie zgadzać i no, dostał 18 lat. To jest tak jak w bunkrze. W bunkrze to tam jak podważasz, oczerniasz, nie zgadzasz się, to won. Wstawię link pod filmikiem, jak ktoś chce, może sobie obejrzeć. Argumentów dużo celnych, wszystkie praktycznie poruszałem wcześniej. Trochę mam inne konkluzje, bliżej mi oczywiście do tego Zatorskiego, chociaż i ten Graf ma swoje racje. Obawiam się, że obaj nie mają racji, to mam nadzieję przede wszystkim, że Graf nie ma racji, że Chiny nie wygrają, bo no mnie się żaden tego typu system nie podoba, to jest nic tu co komunistyczne. Nie wierzę żadnym komunistom, jako że tu mam swojego pana nieudanego, obecnie neokomucha LGBT-owo-tęczowego, sfeminizowanego, to nie znaczy, że się skieruję znowu w kierunku betonu komunistycznego i będę to wielbił. To jest też poniekąd to samo głosi, na przykład taki ten Baran, aktor ten na rowerku, to samo krzyczy, że te komuchy złe, to trzeba do tamtych komuchów wrócić i żeby wiedział, to by nigdy nie obalał komuchów. Nie wiem, co on tam obalał zresztą. Flaszkę pod sklepem. A druga sprawa, Iwan tutaj zbulwersowany wysłał mi program z IPP, gdzie był tam zaproszony teraz w piątek ten doktor Barakuda ponownie. Iwan, no widać, że jeszcze do tego podchodzi emocjonalnie, że wszystkie aspekty jak gdyby merytoryczne jeszcze go interesują, przeżywa to wszystko. No na pocieszenie powiem, że myśmy to już przeżywali 1,5 roku temu, nie? Jeszcze nawet jak Iwan był tam w środku, to myśmy już to tak przeżywali i oglądaliśmy te programy z otwartymi japami, słuchając ze zdziwienia, co tam się w ogóle wygaduje. W międzyczasie to wyewaluowało do zapraszania takich postaci jak Kalwinka od temperatury, czy doktor Barakuda, zwany Karaudą, czy jakoś tak. No ten gość to jest lewar kompletny. Jak dla mnie to jest taki cwaniaczek medialny, no nie chcę oceniać, no ale no takie wszystkie te jego jakieś wpisy internetowe to jest takie aż zalatuje cukrowym światem, wszystko jest takie kochane, mamusia to aniołek, wywiady, że miał zostać pastorem, a został lekarzem stażystą w sumie. No to jest lewar klasyczny, tatuś jest jego i dziadek pastorami kościoła adwentystów Dnia Siódmego. Tego akurat kościoła się w to nie zagłębiałem, jak dla mnie to nie powinno istnieć już, bo oni tam mieli takiego Millera, co ogłosił koniec świata na 29 marca 1846 roku. On tam wszystko poobliczał, oni czekali, bo to już miały być czasy też ostateczne. Wszystko poobliczał, końca świata nie było, gościa odsunęli. Ta cała religia wygasła, ale potem jakoś z powrotem wróciła, tam obliczają znowu to wszystko. No i nie został pastorem Barakuda, a został lekarzem. To nawet patrząc na jego fotki w ogóle z internetu wystarczy wpisać w Google Barakuda, znaczy nie, jak Barakuda wpiszesz, to nic nie wyjdzie. To ja tak gadam tylko, no to jego nazwisko Karauda, czy jakoś on się tam nazywa, no to są jego fotki, to mamy tutaj kilka przykładowych. Owsiaczek oczywiście, Karauda tutaj leży na łóżku
i czyta swoją ulubioną książkę ulubionego polityka Barack Obama. Tutaj Barakuda z tablicą Trzaskowskiej w wyborach prezydenckich. No lewar, typowy, klasyczny lewar z najklasyczniejszych jaki może być. Gość mi się kojarzy korposzczurkiem. W motorze jeździ w maseczce, w kasku i w maseczce. Zresztą w ogóle porównuje te fastrygowanie się do jeżdżenia w kasku na motorze. Nie ma różnicy. Zastrzyk w organizm, a założenie kasku na głowę to dla niego to samo. Tu jest Barakuda, jest troszeczkę sprytniejszy od reszty. Mówi właśnie, że antyfastryganci mają taki argument, że co ciebie obchodzi, jak się zafastrygowałeś, to jesteś bezpieczny, żeby się odczepić od nich, ale ta wolność właśnie to nie jest w tym przypadku, że on się czuje zagrożony, bo on się w ogóle niczego nie boi. On tam złapał jakąś anginę, to się testował, ale tylko dla innych i on się boi tylko o to, żeby on jak się zarazi, albo jak ja się zarażę, to żebym nie zajął miejsca w szpitalu jego babci, albo mamie, która jest aniołem. No to jest wyjątkowe kurestwo, tego typu gadanie, to powinno się każdemu, kto jedzie samochodem za szybko, zatrzymać go i powiedzieć: człowieku, możesz spowodować wypadek, się połamać, a moja, to tak gadali właśnie komuniści, jak gdyby pańska babka, tutaj ma albo matka, przechodziła z dziećmi przez pasy i pan byś tak jechał, byś pozabijał. A jak matka może przechodzić przez pasy, jak matka siedzi z tyłu. I tutaj jest dokładnie to samo, a gdybyś ty zachorował i wtedy moja matka by się też zachorowała i nie przyjmą przez ciebie do szpitala, bo ty dostaniesz tej infekcji, a matka nie ma infekcji, ale ma inne chorobę jakąś i jej nie przyjmą, czego ja właśnie akurat nie rozumiem zupełnie, bo właśnie na tym polega kłamstwo takiego lewara. No to jest lewar i jest kłamcą z natury, a kłamca nie podaje przykładu Szwecji. Ta cała niby protestancko-prawicowa telewizja nie wspomina o Florydzie, nie wspomina o South Dakocie, nie wspomina o Teksasie, nie wspomina o wielu miejscach, w Zanzibarze, gdzie latają właśnie Polacy, wspomina o wielu miejscach na świecie, gdzie nie trzeba zamykać było szpitali i nic nie trzeba było blokować, tylko chaos wytwarzają sami. Nie wspominają łachudry o panu profesorze Kunie. Pytanie było na czacie zadane, w ogóle to jest taka telewizja, czy w szpitalu to są takie metody leczenia, że podaje się chorym tylko paracetamol. A dalsza część pytania była, czy podaje się amantandynę i inwermektynę. Tylko że Cezarion tam kiedyś zrobił jeden program o amantandynie, który mówił, żeby próbować i tak dalej, a taki Karauda mówi, że ta amantandyna cię zabije od razu. Więc jak Cezarion przeczytał pytanie, skończył, czy podaje się tylko paracetamol, a tamtych dwóch nie przeczytał, żeby nie być zbyt kontrowersyjnym. No i to paracetamol się oczywiście podaje zresztą. Też tam ten Karauda, tutaj co nawet Iwan mi wysłał, że chłop szerzy tak zwane w cudzysłowie teorie spiskowe, że mówi, żeby brać budezonid, to co ja też mówiłem, i środki na astmę w sterydach, to one zapobiegają rozmnażaniu się wirusa. To jest wiadome od zawsze. Zapobiegają rozmnażaniu się wszystkich infekcji tutaj w gardle, rozszerzają powierzchnię płuc, rozszerzają oskrzela, łatwiej się oddycha. Proste to jest jak drut, no a to na początku mówili, że to teoria spiskowa, taka sama jak amantandyna i tak dalej, a teraz nie jest teoria spiskowa już. Teraz mówi Barakuda w programie Lewar u lewarów, u kłamcy tego Cezariona. Siedzą obaj, jeden w studiu, drugi w samochodzie i rozmawiają. Ogólnie cały czas ten Barakuda, jak nawet tak wywiady są z nim, to on opowiada takie ckliwe historie. Tu położono jakieś małżeństwo do łóżeczka, razem umarli trzymając się za ręce, a tutaj jakiś pan został, on wyzdrowiał, a jego żona ciężko chora, już pana mieliśmy wypisać do domu, ale nie, ja już jestem ozdrowieńcem, to ja zostanę, i zajmował się żoną, ona oczywiście umarła, a potem przywieźli jakiegoś młodego człowieka i on i też umarł i żałował, że się nie zafastrygował, a potem inny i też umarł, a na koniec mówi: staję sobie przed lustrem, patrzę w lustro codziennie i wiem, że wybrałem życie. No jakie to człowieku wybrałeś życie, jak wszyscy, co mówisz, umierają? No profesor Kuna mówi, że u niego na tego świra nie umarł na oddziale nikt. To też w Łodzi to się może przejść, bo jesteś stażystą w Łodzi w innym szpitalu, to się może przejść do profesora Kuny i się zapyta, jak on to robi, że on staje przed lustrem i mówi, może powiedzieć: wybrałem życie, bo ma 0 zgonów. A ty tylko gadasz o respiratorach, o tym, że nakupiono respiratorów, jesteś taki zadowolony z tego i że wybrałeś życie i co nie opowiadasz historię, to ktoś w niej umarł, to wybrałeś śmierć, nie życie. Mówi ten cały Barakuda, że jak tylko masz jakąkolwiek infekcję, jakąkolwiek, przeziębieniową, natychmiast pierwsze, co powinieneś zrobić, to powinieneś się przetestować na świra.
I on tak miał anginę, to się przetestował właśnie po to, żeby nie zagrażać innym. 3 razy zafastrygowany i złapał anginę i się poszedł testować na świra. Mówi, żeby się przetestować na tą popularną chorobę, że tak powiedział. Cały czas w ogóle to jest widać jeszcze zamordysta i ta telewizja naprawdę to jest próba normalnie ponownego lobbowania za lockdownem. W ogóle ten cały barakuda opowiada, że powinny być patrole specjalne policji, straży miejskiej wypisujące wszędzie oporowo mandaty dla nienoszących maseczki i nieprawidłowo też noszących maseczki, czyli że nos mają odkryty. Delta im się wymsnęła troszeczkę ze fastryk, mówi, i dlatego trzeba zaoszczędzić kontrolę. Państwo powinno stworzyć stronę walczącą z fejkami, a nie tam są tylko te strony prywatne już opłacane przez Sorosa, TVN-y i inne głupoty. Powinno państwo stworzyć też taką stronę i tam wszystkie fejki państwowo tłamsić, i to słucha taki Cezarion, wróg podobno Unii Europejskiej. Barakuda ma zdjęcia z flagą Unii Europejskiej i jest wielkim w ogóle fanem też. Lewar typowy, człowiek, którego w ogóle nie warto z automatu słuchać, jak się ma inne poglądy, bo to wiadomo, że raczej trzeba się izolować od takiego człowieka. To jest człowiek w ogóle, który jest za tworzeniem systemów, właśnie takich systemów też w medycynie, żeby lekarz miał ściśle zeszyt, punkty, tam ma rozpisane, co ma robić i ani się na cień nie wychylił poza procedury, ani ich nie oprzedł na moment, tylko wszystko robił po linii procedur. Rada Medyczna ustali, że ładujemy pod respiratory, to ładujemy pod respiratory. Rada Medyczna, że lockdowny, to lockdowny. I tutaj on, że władza się boi, że życie jest najważniejsze, on taki ckliwy, jest słodki, jak... Powinna być, mówi, armia ludzi zatrudniona przez państwo do wyłapywania fake newsów. Nic, Cezarion nie protestuje, powinny być testy. Mówi, że jest za mało testów, jesteśmy na 26. miejscu w Europie w testach, powinno być więcej testów i więcej wyłapywania ośrodków i tak dalej. To profesor Kuna mówił, że testy są bez sensu i powinno być jak najmniej. Mówił, że mamy coraz więcej respiratorów, to dobrze, a profesor Kuna, pulmonolog, mówił, że nie powinno być w ogóle ładowania ludzi pod respirator. I on mówi, że on wybrał życie, a historię ma ckliwe, ale zakończone wszystkie jak w Titanicu. Mówi, że antybiotyki na tego świra nie działają, działa tylko Redemświr i ten budezonid. A żeby dużo witaminy D brać, to też mi odkrył, przedtem mówili, że nie pomaga nic, że to teoria też spiskowa. Maski powinno się nosić, powinno się właśnie zrobić kontrolę, mówi. Profesor Kuna mówi, że ma 67 badań, że żadne maski nie działają, wręcz przeciwnie, ale to właśnie tutaj doktor, który mówi, że wybrał życie, mówi, że trzeba maski nosić wszędzie i kontrolować, to on nawet w masce na motorze jeździ. Widać trochę ludzi, tam w IPP się zaczyna budzić od tego gówna. Jest 420 chyba lajków na tym filmie, ale prawie 200 kciuków w dół. Więc ludzie naprawdę też zaczynają widzieć, nawet pierwszy raz widziałem komentarze, że to gówno i żeby skończyć w ogóle bredzić. Ogólnie reszta potem programu, to jak się już rozłączyli z Barakudą, to ta cała doktor tam miejscowa, specjalistka od wszystkich chorób świata, z jakimś cwaniaczkiem, co handluje chyba lekami, jakiś przedsiębiorca z branży medycznej. I to towarzystwo to już potem tylko straszonko i Cezarion, oczywiście zero prostowania ich rewelacji na temat Szwecji, co tam gadali, że to w ogóle krew i morderstwo będzie. To nikt nic nie protestował ani słowem, zero opowieści o DeSantisie, tam nie ma takich w ogóle postaci na świecie, nie? Postacie są tylko, Cuomo powiedział. Tomek mi wysłał kiedyś jakieś zdjęcie z tego tam siedziby ich w Chicago, też tam jest tłup, stoją w koszulkach Trump, oni powinni stać wszyscy w koszulkach z Joe Bidenem. Rozumiem Iwana rozgoryczenie, myśmy to już tutaj przerabiamy od dłuższego czasu, to był też między innymi powód, dlaczego nagrywałem na początku filmy z Michałem, to już było w ogóle w kwietniu i maju zeszłego roku, jak o tym wszystko żeśmy pokazywali, te ich kłamstwa, jakiekolwiek, jeśli ktoś miał nadzieję, że oni zmienią śpiewkę, to nie ma szans. Ja w tygodniu mało nagrywałem, wczoraj miałem niestety urodziny, 45 już. Nie spodziewałem, że człowiek takiego wieku dociągnie. Urodziny spędziłem na spokojnie, na wichurze, bezalkoholowo, bezimprezowo. Wyjechałem na pizzę. Urodzinowy wieczór w miasteczku obok. Ciekawa sprawa.
bezalkoholowo. Wybrałem się z małżonką na pizzę. Nie jadam w knajpach zasadniczo, ale to typowo antykowidiańska knajpa i tu mógłbym nawet zjeść w środku, bo dla niezaszczepionych zrobili patio, czyli opierniczyli taki folią i jest patio na cały rok. Specjalne pomieszczenie. Ludzie kombinują jak mogą. Ogólnie rozmawiałem parę razy z właścicielką. No, turbo antykowidianka na szczęście. Więc takie urodziny, taka sama wiocha, prawie jak i moja, tylko trochę większe centrum, że tak powiem. Miasto się nazywa Lion's Head, czyli głowa lwa. Leka na dole tak kombinują, że dostawiają takie patia do knajp, ofoliują to, wstawiają ogrzewanie i mogą gościć niezafastrygowanych gości, tak jak w tej knajpie. Ogólnie nie chodzę do knajp teraz, bo chcę, żeby właściciele knajp sami zaapelowali do rządu, że trzeba tą segregację jak najszybciej kończyć, bo ich biznesy dostają po dupie i mam nadzieję, że to zrobią. Dziękuję wszystkim za życzenia na Facebooku, co tam mi napisali, że zdrowia i błogosławieństwa Bożego i bardzo się cieszę, zajebiste życzenia. Dodatkowo jeszcze wczoraj w ogóle miałem imieniny, a matki w rodzinie jest taki zwyczaj, że w jakim się kto dniu urodził, takie imię dostawał. Jak się urodziłem w Sławomira, zawsze matce dobrze mówię, że nie w Alfonsa na przykład. Jest jak jest. A i tu na koniec dostałem jeszcze takie pytanie połączone z takim komentarzem dotyczącym moich komentarzy i moich filmów. I tu pisze człowiek o niku bodajże BRV, pisze: trochę mi tu brakuje logiki, wszystko o czym gadasz, fastrygi, podatki, segregacja itd. Te tematy porusza się i którym się sprzeciwia jedynie Konfederacja. A ty tu gadasz, że ich sponsoruje rząd chiński, któremu jak najbardziej zależy na fastrygach i lockdownach. Ja nie jestem politycznym sekciarzem, zdaję sobie sprawę, że taki JKM czy Brown to showmeni, a nie politycy i czasem wręcz szkodniki, ale reszta tego środowiska jako jedyna ujawnia absurdy całej tej świrozy. Ja do kościoła nie chodzę, ale w temacie KK jedziesz tak, że jak nur, jazdy katolicko-protestanckie mnie śmieszą, bo i tak was będzie podobno jeden Bóg sądził. Widzę, że wyszedłeś z IPP, ale IPP nie wylazło z ciebie. To, że jakiś szeregowy koniobijca zachwijaca się Chinolami, nie znaczy, że wszyscy od razu są prochińscy. Zresztą to jest typowy bajer wyznawcy Knuriona. Dyskusja o Chinach czy interesach w polityce nie ma moralności, oznacza poparcie Chin. Chciałem się odnieść do tego. Po pierwsze, to mi tu właśnie brakuje logiki. Ja nie mówię, że teraz zrobiłem 3 programy o tym, że oni teraz odwrócili śpiewkę. No Brown nawet nagrał filmik, że Ameryka jest terenem danym światu od Boga. Ten boski świat tutaj. To Brown krzyczał, to nie są Chiny ludowe, jak go i jego tam asystentów zawijali z dziedzińca jakiegoś. Niewyraźnie mnie słuchasz chyba. Ja mówiłem o tym, że tu się może faktycznie w ostatnim filmiku źle wyraziłem, że są. No, że oni byli przede wszystkim obstawiani przed czasami covidozy, byli obstawiani przez Chińczyków i że ogólnie mieli tendencję do wychwalania wszystkich zamordyzmów, jak Chiny, jak Iran. Wtedy jeszcze w tamtych czasach z tą Konfederacją ten na rowerku aktor się utożsamiał, to on z kolei głosował też na Konfederację i mówił, że mu się towarzysz podoba Kim ten z Korei Północnej, bo fajnie robi marsze dla kobiet i też krzyczał, nawet nagrywał jakieś tam programy, żeby głosować na Konfederację, ale nieważne. Przeciętny też mówię, roztoczyłem takich rozmów setki w życiu, że przeciętny wyborca Konfederacji, nawet teraz jeszcze nawet zrobiłem tu program o takim Ralfie, który jest, no nie wiem, jest fanem Konfederacji, który tam wszystko co złe to Ameryka i tak dalej, i do mnie napisał, przecież wyraźnie napisał, że jeśli w Chinach będziesz tylko robił to ci rząd każe, to będziesz miał szczęśliwe życie. To tak napisał. No. To przecież mnie w tym brakuje logiki właśnie. Dla mnie to jest jakaś aberracja umysłowa i ja się dziwię, czemu ci ludzie, mówiąc, że są prowolnościowi, jednocześnie popierali, bądź popierają w Chiny. To ja zrobiłem ze 4 tu programy, że marzenia wyborców Konfederacji z czasów końcówki rządów Obamy i całych rządów Trumpa, gdzie wyprowadzano ludzi pod ambasadę amerykańską z powodu ustawy 447, bito pianę przez chyba 3 lata w ogóle bez sensu kompletnego.
wprowadzano w tych ludzi krzaki. Dla mnie to jest aberracja umysłowa. Jaka to wolność? To tu mówisz tylko Korwin i Brown. No Brown mówił, że trzeba Fort Xi robić. Korwin nakręcał filmy z Chin, że tam nie ma komunizmu. Cała ta reszta towarzystwa też jakieś interesy chce z nimi robić. Nie wiem, co będzie im sprzedawać. No wszyscy, którzy robią interesy z Chinami, to dostają na tym po dupie. To nie jest nasz świat. Chiny są nastawione na takie interesy, żeby zarobić i żeby cię najlepiej zniewolić. I to wszystko. No to są chińskie interesy. To jest właśnie, na początku sobie posłuchaj tą debatę, to się zgadzam znowu z tym Zatorskim, że Chiny państwa zniewalają, orają do zera i demolują i wszystko jak Wenezuela czy wiele państw afrykańskich, Nigeria i tak dalej, kończy się bankructwami i mega długiem u Chin, które pieniądze chcą natychmiast w dodatku. Dla mnie to jest właśnie aberracja umysłowa, że ci ludzie, którzy krzyczą za wolnością, tak jak Berkowicz nagrał program przecież też, mówię, przed Świrozą nagrał program, że on by był w stanie oddać te wolności, które tutaj mamy, za wolność gospodarczą, jaką oferują Chiny, że on by się zamienił. Więc no to dla mnie, ja to cały czas podkreślam, o ich marzenia, ich opowieści przed tym, że Chiny mają tyle i tyle już amerykańskich obligacji, że Chiny już prześcigają Amerykę, że Chiny obejmą władzę nad światem, to wszystko mówiła Konfederacja i to się stało. No teraz jak się stało, to przeciwko temu protestują. No na tym polega brak logiki w tym wszystkim i ja się z tym zgadzam, no nie ma w tym logiki. Ale to nie do mnie pretensje. Ja tylko opisuję rzeczywistość, którą widzę i którą widziałem. Najpierw byli za Chinami, jak Chiny zaczynają wygrywać, no to oni protestują. Teraz i tak jeszcze mówią, że to Ameryka cały czas. No myśleli, że co, że obejdzie wszystko bez żadnych komplikacji? Nie ma wojny, to prawda, nie ma strzelania w tył głowy, nie ma kopania dołów w Katyniu, no ale są inne atrakcje na nasze czasy, no, pizdowate. Ale logiki to ja w tym nie widzę, tak jak mówię. Przez całe lata opowiadali, że tak się właśnie stanie. Marzyli o tym, żeby Izrael upadł w końcu, żeby Izrael się obsrał, żeby Izrael socjalizował, że jest coraz gorszy, że Chiny wygrają. No to mają teraz, no to teraz protestują przeciwko Chinom. No. Ja to mówiłem, że tak będzie, że będą protestować, oni mówili, że nie. No to u kogo jest brak logiki? W temacie KK jadę jak knur. No dokładnie, no przecież ja się tego nie wstydzę. Ja knura nie słuchałem dlatego, że usłyszałem knura i mnie olśnił i Boże, genialne knurzysko, tylko dlatego, że takie poglądy miałem co do Chin, co do wolności, co do Kościoła katolickiego. Dokładnie miałem takie poglądy. No więc no ja się z knurem w tym temacie zgadzam w 100%. Przecież ja tego nie neguję nigdy. Nie jestem chorągiewką jak knur, że teraz będę zdjęcia robił z tabliczką TVN-u. Zapraszał Kalwinkę. Nie interesują też kościoły protestanckie, bo 99% kościołów protestanckich, przyjacielu, może 99 to przesadzam, no ale no na pewno ponad 90% kościołów protestanckich to są kościoły prowadzące ludzie w taką samą przepaść jak Kościół katolicki. Jak muzułmanie, i jak prawosławni, i jak inni. Kościoły się organizują z czasem w postaci sekt, bardzo stawiają na uczynkowość, bo uczynkowość powoduje, że mogą kontrolować ludzi, mogą tam stosować kary, różne głupoty, pieniądze zbierać, pokuty nakładać. No to jest potrzebne do tego już dla istnienia Kościoła, a nie jest potrzebne Bogu do niczego. Jestem Polakiem i Kościół katolicki ma dominującą rolę w Polsce, więc o nim mówię najczęściej, ponieważ państwo polskie, czy właśnie Konfederacja, no niestety to jest kolejny też problem, jest też w to wpakowana i to są sami świętojebliwi Kościoła katolickiego, więc dlatego o tym mówię. Tutaj co ty dalej piszesz? Jazdy katolicko-protestanckie mnie śmieszą, bo i tak będzie podobno jeden Bóg was sądził. No to opowiem ci, co mówi na to Jezus Chrystus. Zaprawdę powiadam wam, kto słucha mego słowa i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia lub do żywota. Jarzysz, więc no znowu pomyłka. Na sąd nie chcę iść w ogóle. Czy to będzie drugi sąd dla chrześcijan z uczynków o nagrody i status w niebie, ale to inna bajka. Tu piszesz, że szeregowy koniobijca zachwyca się Chinolami, nie znaczy, że wszyscy od razu są prochińscy. Nigdy nie powiedziałem, że wszyscy, tylko mówiłem o Korwinie, Braunie i Berkowicu. Berkowic mówił dokładnie, zresztą no duża ilość też. I ten Stanisław Żółtek i inni już będą interesy z Chinami robić. Będą im wysyłać psy ze schronisk, bo mamy za dużo. To jedyne, co Chińczyk może kupić od nas, bo to lubi pojeść, albo gołębi nałapiemy to. Możemy kotami jeszcze pohandlować. Tak jak mówił na początku Gadowski, zanim zmienił zdanie, Chińczycy nam dadzą pracę, wpuśćmy Chińczyków, zrobią z nas cieci, zrobią nas kierowców, magazynierów i rozładowywaczy kontenerów. Będziemy mieli robotę się w Polsce jak złoto. I to, że to typowy bajer wyznawców Knuriona. No,
Może i typowych wyznawcy Knuriona oczywiście przesadzają z tym, zresztą no ja tam jestem postrzegany jako chiński agent, który, i to nie jest żart, bo to mi mówili ludzie, nawet to Mateusz, który tu ze mną programy nagrywał, na początku mówił, że myślał, że naprawdę jestem podstawiony przez Chińczyków i że miałem zaatakować w kulminacyjnym momencie. Byłem postacią fikcyjną, dużo ludzi pisało, że ja w ogóle nie istnieję, że jako, że mieszkam w Kanadzie, to często dawałem posty w nocy, to że jestem zawsze na koncie, pisali, że to na pewno jest bot albo opłacanych kilku Chińczyków na polskich kontach i tak dalej. Przecież tak ludzie pisali, no to oczywiście to Knurion, tak jak se mordę wyciera Biblią, tak samo mordę se wyciera tymi Chińczykami. Uczepił się tego, bo faktycznie jako pierwszy mówił o zagrożeniu chińskim w Polsce i do momentu świra mówił słusznie, a potem mu się coś albo poszedł za pieniędzmi, albo jeszcze dodatkowo mu się coś popieprzyło w głowie, jako że pierwszy straszył Chinami, jak się coś wydarzyło dużego z Chin, to się tego tak uczepił, że mu mózg odebrało całkowicie rozum. To jak się mówi, Pan Bogu chce kogoś ukarać, to mu rozum odbiera i to się bardzo możliwe, że w tym przypadku wydarzyło i się jest ofiarem własnej propagandy, w którą uwierzył, ale ja z tym nie mam nic wspólnego, no bo ja napisałem jak jest. Ja dalej uważam, że Chiny, zresztą to akurat tak się szczęśliwie składa, że moją zdanie możesz poznać o Chinach w wielu moich wypowiedziach i choćby w tym filmiku. I że tam dalej piszesz, że dyskusja o Chinach czy dyskusja o polityce nie ma nic wspólnego z moralnością i w ogóle polityka nie ma nic wspólnego z moralnością. W dużej mierze masz rację, ale jednak jest większa bądź mniejsza moralność. Jest w przypadku polityki wybieramy w kółko głównie mniejsze zło i tyle. I politycy Konfederacji mnie nie przekonują. Owszem, przecież nagrałem program o Braunie, że miał nawet problemy teraz chłop finansowe albo coś, bo ludzie z nim związani, to bym wsparł finansowo i że uważam, nagrałem nawet program, że uważam, że w sprawie Świra robi jakąś tam robotę jako poseł w sumie, no tam ci posłowie Konfederacji jakąś tam robotę dobrą w tym temacie robią i dlatego się dziwiłem właśnie tym samym ludziom, którzy tak mocno reklamowali Chiny, reklamował Chiny i interesy z Chinami też i Dziambor, i reklamował interesy z Chinami Michalkiewicz i całe to towarzystwo chciało robić interesy z Chinami. Całe to towarzystwo było wrogo nastawione do Trumpa, brali nawet do tej telewizji w realu doradcę kurna Leszka Millera, człowieka z PZPR-u, z SLD, jakiego szefko, czerwonego komucha, który całe życie pluje na Amerykę, wszystko co amerykańskie złe, wszystko co sowieckie i ma czerwoną flagę i sierp i młot na fladze to dobre. No i tu brali go jako specjalistę do spraw opuszczenia przez Trumpa tych Kurdów. Mielka zdrada, co tam się nie miało dziać, a 447 to w ogóle to już rzeź, to wszyscy Polacy skończą, miliardy złotych gdzie musieli Żydom oddać. Już pan Amerykę, Yankee go home, krzyczał Brown. No, dlatego dla mnie to jest właśnie aberracja umysłowa i to jest właśnie nielogiczne. Jak rządził Trump, to protestowali i byli za Chinami. Jak Chiny wygrały, to protestują. Tylko że nie wszyscy dostrzegają albo chcą dostrzec, że Chiny wygrywają na tym wszystkim. No, to jeszcze też jest kwestia postrzegania świata. No i tam stały tekst Patlewicza, że wyszedłem z sekty, ale sekta nie wyszła ze mnie. No, że nada, tak jak mówię, w żadnej sekcie nie byłem tam nawet na jednym spotkaniu, nie byłem w tej grupie nawet jeden dzień. Jak tam był jeden dzień, to by może się skończyło, jakby mnie zaprosili do programu, to by się skończyło być może, niektórzy mówią o walce na Fame MMA z Knurem, to by się skończyło ciężkim nokautem w studiu, tam już najprawdopodobniej i tyle. Chrześcijaństwo chrześcijaństwem, ale człowiek ma swoje granice niestety. Nieważne. Ważne jest to, że tutaj żeś się uczepił tej jednej wypowiedzi, że powiedziałem, że politycy Konfederacji są na chińskim garnuszku. No to raczej bardziej mi chodzi o całokształt. Teraz może już i nie są, bo teraz to w ogóle się wszystko pozmieniało. Mówiłem o tym, co było przed świrem. To taka wyrwana trochę wypowiedź z kontekstu, no ale moja wina, powinienem był, nie każdy ogląda wszystko, powinienem był wyjaśnić, o co mi chodzi bardziej szczegółowo. Przed tym całym świrem politycy tych głównych partii PiS-u i PO byli obstawieni przez polityków amerykańskich i niemieckich, unijnych i tak dalej. Politycy Konfederacji byli obstawieni przez polityków ruskich, chińskich, irańskich, byli tam zapraszani do ambasad i tam mieli lobbować za współpracą i pokojem i innymi interesami, głupotami z tymi krajami. No. Akurat ich opcja w świecie tym geopolitycznym wygrała, Chińczycy wygrywają zdecydowanie, no to oni teraz są
niezadowoleni, chociaż nie ma tu nawet 1/10 chińskiego zamordyzmu jeszcze, a oni już są niezadowoleni, a jeszcze mi nie jeden baran pisze, wystarczy robić w Chinach, co ci rząd każe i będziesz szczęśliwy. No. Ale tutaj nie chcę nosić maseczki. W Chinach by go ktoś pytał na pewno, czy chce nosić maseczkę, albo czy chce się fastrygować, czy nie. No. Ja tu nie widzę logiki, przyjacielu, i dlatego o tym mówię. Bye.